Автомобилон фӕндаг Джызӕл, Хъӕрмӕдон, Дӕргъӕвс, Дзуарыхъӕу рацарӕзты фыццаг къӕпхӕны фӕстӕ байгом. Куыстытӕ цӕуынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты ӕххуысӕй. 11 километры дӕргъӕн хайы рацарӕзты фӕстӕ Хъӕни, Хохы Саниба, Хъӕрмӕдон ӕмӕ Дӕргъӕвсмӕ ацӕуӕн бирӕ фенцондӕр. Кадджын мадзалы бацархайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ног фӕндаг федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ацы фӕндагыл цӕугӕйӕ бахӕццӕ уыдзынӕ зындгонд туристон объекттӕм, Хъӕрмӕдоны суармӕ ӕмӕ Дӕргъӕвсы ӕрхмӕ. Ацы аз сӕ бабӕрӕг кодта сӕдӕгай уазджытӕй фылдӕр. Ардӕм раздӕр уыд зын ӕрбацӕуӕн, уыимӕ ма бирӕ рӕстӕг ахста. Сахат ӕмӕ ӕрдӕг цӕуын хъуыди пырх фӕндагыл. Ныр та 30 минутӕй чысыл фылдӕр рацӕудзӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрбахӕццӕ уыдзынӕ. Основная задача в туризме – это сделать доступным места показа. Даргавс стал ближе благодаря этой дороге, так же, как и другие населенные пункты. Доступность инфраструктуры туристской, вернее, объектов интереса туристов, она стала намного лучше. 11 километры дӕргъӕн фӕндаджы хайы рацарӕзт райдыдта мартъийы кӕрон. Ӕнӕхъӕнӕй раивтой уӕлцъар, сарӕзтой ӕртӕ хиды, былгӕрӕттӕ сфидар кодтой, ӕдасдзинады тыххӕй бакодтой инженерон куыстытӕ. Фӕндаг байгом кадджын уавӕры. Мадзалы бацархайдта Дзанайты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы фӕндаггон инфраструктурӕ рӕзы. Ахӕм нысан сӕвӕрдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Качество жизни граждан, которые проживают в населенных пунктах горной части нашей республики, также это и туристическая, значит, инфраструктура развивается. У нас очень много туристов посетило по результатам этого года нашу республику. Поэтому мы должны максимально предоставлять тот комфортный продукт для качественного проживания, также и качественного принятия наших гостей на территории республики. Над этим мы будем дальше и работать. Объекты баззад асфальт кӕм нӕма сӕвӕрдтой, ахӕм хай. Йӕ дӕргъ километр ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц. Уый уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг у. Вот эти полтора километра, грубо говоря, они еще во льду внизу. После геологических изысканий там еще мерзлый грунт. Ну, частями, значит, лед, чистый лед. Вот. Поэтому на сегодняшний день проектное решение было таково, что, ну, сделать его как в гравийном варианте. Значит, специальная смесь, цемент, щебень, песок и уплотненный на сегодняшний день она, ну, конечно, не в асфальте, но в дальнейшем после стабилизации грунтов будут, значит, завершены и эти работы по укладке асфальтобетона. Рацарӕзт цӕуы ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты национ проекты фӕлгӕты. Дарддӕры къӕпхӕн дихгонд ӕрцыд дыууӕ хайыл ӕмӕ ма сараздзысты 22 километры бӕрц. Фыццаг уал Дӕргъӕвсы онг, дарддӕр та Фыййагдонмӕ. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕрӕзтӕ ссарынмӕ. Зозойты Фатимӕ, Томайты Алана, Дудайты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ.